Ullumikkut ulloq tassaavoq Yellow September, nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffissuup World Health Organization, WHO, imminut toqunnissaq akiorniarlugu ullorititaat. Imminut toquttarneq qanoq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq illermi oqaluuserissavarput. Imminut toquttarneq kisiat sammissanngilarput Qaqortumilu. Immikkuullarilaartumik uumasuutilimmik aamma takusaqarumaarpugut. Erseqqissaassutigissavarput unnummut oqaluuserisassarput sakkortuvoq. Oqaluuseqarnissannik amigaateqaruit Tusaanngamut sianersinnaavutit, tassalu 80 11 80. SMS-ersinnaavutillu 1899-imut. Tassa oqaqqissaanga oqaloqateqarnissannik amigaateqaruit 80 11 80-imut sianersinnaavutit, 1899-imullu SMS-ersinnaallutik. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu isiginnaaqateqaruit oqaluuserineqartoq ilussinni oqaluuserisigut taamaaliorsinnaanngikkussi Tusaanngamut attaveqarnissaanik siunnersorsinnaavatit. Illeq akunnermik ataatsimik aallakaatitsisussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut ulloq tassaavoq Yellow September, nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffissuup World Health Organization, WHO, imminut toqunnissaq akiorniarlugu ullorititaat. Tamannalu Parisamit ukioq manna, tassa 2024-mi siullerpaamik malunnartinneqarluni. Pulaartoraakka meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede kiisalu Parisami peqqinnissamut siunnersorti Berti Rasmussen tamassa. Qujan. Berti, ilinnut aallarteriaritta tassa Parisaminngaanneerputit. Ullumikkut una ulloq imminut toqunnissaq akiorniarlugu ullorititaavoq. Parisamiit qanoq malunnartitsiniarpisi? Parisami immikkut suliaqarnavianngilagut, kisiat sineriamit pisoqangaatsiassooq forebyggelseskonsulentit pisoqartitsiumaarput. Uagut Parisamiit Facebookimut ikkussisaqattaarpugut, Instagramimullu. Tassuuna malinnaasoqarsinnaavoq Yellow Septemberimi. Parisamiit una imminut toquttarneq suliniaqatigiiffiuvusi, tassami susarpisi? Sulisut sisamaavugut tassani suliaqartartut, hjemmesideliornissaq aallupparput, appiliortitsinissaq, saaffissaq uku qulakkeernissaat inissitsiterniarsaralugit, assigiinngitsorpassuarnik 13-inik projektinik ingerlataqarpugut imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut tunngasunik. Soorlu suut? Eqqaasattut taakku hjemmesidit, appiliortitsineq, beredskabsplaniliortitsineq, sikkerhedsplaniliortitsineq, instruktørinngortitsisoqarnikuuvoq ukiup aallartinnerani. Taavalu kursusit imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermi ingerlanneqartarlutik. Aqqaluaq, tassa naalakkersuisuuvutit. Una Yellow September ilinnut qanoq attuumassuteqarpa? Isumaqartittorujussuuarput aamma suleqataaffigeriaratsigit. Tassa inuiaqatigiit pisariaqartitat anginerpaat ilagivaat. Patsisigalugu peqatigiinneq annertusarniarneqarami. Taavalu aamma decembarip qaammat sungaartumik taasaq. Tassa imaattumik qalersaaralerluta nunarsuarmioqatitta imminut eqqaasittarnissarput, tassa imminut toqunnissamut akiuiniarnerup aammalu pinaveersaartitsinerup peqataaffigisariaqarnera, tamakkiussassaanera, taavalu aamma ammanerusumik oqallisigineqartuarnissaanut siunertat assigiinngitsut arlallit tassani siunertarineqarput, isumaqarpunga pitsaasuusoq. Taamatut immitsinnut eqqaasittarnerput nunarsuarmioqatitta aamma aallartissimasaat peqataaffigileratsigit. Immaqa september pivat, december piakkit. Ilumoorput. Aqqaluaq, naalakkersuisut tassa nunatsinni qullasinnerpaavusi. Sooq ilissi pisariaqarpat peqataanissarsi? Tassa pisariaqartorujussuuvoq inuiaqatigiit tamarmik peqataanissaat. Aamma inoqarfinni tamani peqataaffigineqarnissaat. Ilaatigut aamma suliaqarpugut periusissiamik maannakkut naammassisatsinnik, tassani Paarisa aamma suleqatigalugu pilersinnikuuarput innuttaasunut peqataatitsinerup annertusarneqarnissaa, piginnaasanik qaffassaanissaq, taavalu aamma innuttaaqatitsinnut matoqqasunut ajornartorsiuteqartunut oqaloqateqarnissamut aamma sakkissanik ineriartortitsilluni suleqataaffigisassatsinnik. Pissanganartorujussuuvoq taavalu aamma ullumikkut pisortat suliaat innuttaasunut peqataatitsinermik nutaatut taallugu taanna uanga pingaartorujussuartut isigivara. Peqataasut amerlissappata aamma ajornartorsiuteqartut sanianiittut inuit ilaasariaqarput. Taamaammat taanna siammaaniarneq isumaqarpunga pitsaasumik siunertaqarluni iluatsilluarumaarpoq peqataalluarteqariarpat. Sunaana taanna siammarterniarissi? Ikiuigasuarsinnaaneq taavalu aamma qanoruna ikiortariaqartunut oqaloqateqarsinnaanermut piginnaanerit. Taamatullu aamma inoqarfinni suleqatigiinnik pilersitsinissaq. Innuttaasut soorunami kajumissusaanik pisariaqartitsisussaavoq. Kisianni ullumikkorninngaanniit inuiaqatigiittut ikioqatigiinnerput annerilissappat. Taassuma suleqataaneratigut saaffissat aammalu saaffiginnittoqarpat immaqa ilinniagartuujunngikkaluarluni qanoruna oqaloqatigiinnermut tamakkununnga piginnaasaqarfigisariaqarpoq paquminartigiaanissat taavalu aamma oqarsinnaanermik imminut naleqartinnermillu annertutaanissaq tassuuna siunertarineqarpoq. Pertsi, Yellow September tassa taanna una qulequtaq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Yellow September tassaavoq qaammat imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut qaammaterisaa. Siornakkunni konferencerluta paasinikuugatsigu nunani allani ingerlanneqartoq una Yellow Septemberi. Taamani aalajangerlugu qamani periusissiami akornanniittoq paquminartuiaanneq ilanngussallugu tassunga ataanut kampagneliortitsineq. Tassanngaanniit Yellow September pinngorluni. Sunaana taanna taasoq qamani? Oqaluttuarisinnaaviuk? Qamani tassaavoq periusissiaq, imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut periusissiaq. Qamani iluani paasissutissat imminut toquttarneq pillugu nassaarineqarsinnaapput akornanniillutik illersuutaasinnaasut taavalu aarlerinartuutit imminut toqunnissamut. Iliuuseqarfigineqartussat sisamat tassani iluani nassuiarneqarnikuupput, iluanilu siunnersuutit assigiinngitsut allassimallutik. Ja. Tassuuna apeqqutigerusunnarpoq imminut toqunnissaq qanoq pinaveersaartinneqarsinnaava? Ja. Tassani immaqa pineqarnerusinnaapput illersuutaasinnaasut, nunatsinni illersuutaasinnaasut killilimmik misissugarineqarnikuupput. Kisiat paasineqarnikuuvoq isumakkut peqqissuseq tungaatigut pitsanngorsaagaanni imminut toquttarneq pinaveersaartinneqarsinnaasoq. Taava tassunga nunatsinni paasinikuuarput nunamiinneq, kulturimut attuumassuteqarneq, taavalu ilaqutariinnermi qanilaarneq, utoqqarnillu attuumassuteqarneq illersuutaasinnaasartut. Tassa ikiuigasuarnermut taakku atorneqarsinnaapput? Suu. Una Naalakkersuisutut taamatut, tassa Naalakkersuisut aamma allanngortarput, ukiut sisamakkaarlugit immaqa sivisunerusarput. Allanngortoqarpammi suliaq qanoq ingerlaannassava? Tassa Naalakkersuisoqarfiit susassaqartut allat peqatigalugit suliarinikuuarput. Tassani inuiaqatigiittut ammanerusumik oqallisigineqarnissaa anguniarneqarpoq. Taavalu aamma soorlu ullumikkut aamma qaammammut uani aaqqissuussisut ilaasa allassimavaat imminut naleqartinneq. Aamma samminerisariaqaripput inuiaqatigiittut. Taavalu aamma naleqartinnerpaasanik oqaasinnguinissaq. Taava naleqartitatsinnik samminninnginnermi inuttut isumaqartitagut sammineqarnissaat annertusarniarneqarpoq. Taavalu aamma inooqatigiittut, nunaqarfeqatigiittut, illoqarfeqatigiittullu aamma susassareqatigiinnerput annertusarniarneqarluni. Ukiut siuliininngaanniit allaanerussutigisaat uanga isigisara unaavoq. Pisortat aammalu pinaveersaartitsisut ingerlatassaat isigisaq inunnut, innuttaaqatigiinnut suliakkiissutigineqarnissaat taanna aamma anguniarneqarpoq. Taamaammat pisariaqartorujussuarparput inuiaqatigiit kalaallit nunatsinni peqataarusussutsimik takutitsinissaat taavalu aamma piffissami sivisimi ingerlasinnaasunngorlugu kajumissuseqarnissaat. Tassani aamma anguniarlugu qanigisatsinni annaasaqartarnerit pinaveersimatinnissaannut sulineq anginerpaaq tassuuna periarfissikkusullugu. Berthe, uku inninnut apuussiniarneq, tassa oqarput Facebookeqarpusi, Instagrameqarlusilu. Ukumi allat Facebookeqanngitsut, Instagrameqanngitsullu qanoq apuussiffigisinnaavisigit? Sportreklameqarnikuuvugut, TV-kkut suli ingerlavut taanna. Saniatigut aamma maanga Illermi peqataanerput isumaqarpunga aamma anngusseqataajumaartoq, qanoruukkut peqataanikkut. Taava aamma uku forebyggelseskonsulentit sineriammiittut sammisassaqartitseqattaarput illoqarfimmini, nunaqarfimmini, taakku aamma innuttaasunut allatut uatsinniit angujumaarpai. Tassa ilanngutassiamik takusaqalaassuugut. Siullermik eqqaasitsissutigissavara tassa misigisimaguit oqaluusaqarusullutit Tusaanngamut sianersinnaagavit sianerfissarlu 80 11 80-imut, 80-iummat SMS-ersinnaallutillu 1899-imut. Aap, ilanngutassiamik takusaqassaagut imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu suliniuteqarnerit aamma nunaqarfinni ingerlanneqartarput. Sarfannguanilu pinaveersaartitsinermik suliaqartoq naapipparput. Charlotte Berthelsen Sarfannguani kommunip allaffiani ikiortaavoq. Ulluinnarnilu sulinermi affaa sunngiffimmi sammisassaqartitsinermut aamma pinaveersaartitsinermut tunngasunut suliaqarfigisarlugu. Imminut toquttarnerup akiorniarneqarnerani ulloritittagaq tassa ullumikkut Sarfannguani saqqummiisoqartitsinikkut peqataaffiginiarpaat imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut oqaloqatiginnittartussatut pikkorissarsimasut suleqatigalugit. Taakku atorluarlugit ullormi tassani naapititsissaagut, misigissuseq pillugu saqqummiisillugit unnuk taanna ingerlatissavaat kissartullerluta. Sarfannguani oqaloqatiginnittartut aamma siorna ullormi matumani saqqummiisinneqarsimapput, taakkulu ilaat siornatigut imminut toqunnissaminik eqqarsaateqartarsimagaluarpoq. Ukiut kingulliit taamatut pisoqarmat torraginneqartorujussuuvoq, nuannarineqartorujussuuvoq taamatut kursusernikut saqqummiigami inuunermini soorlu misigileraluarsimanini imminerusunneq qanoq misigisimanerlugu, qanorlu anigorsimanerlugu taanna saqqummiunneqarpoq. Taava ukioq manna pissanganarpoq qanoq saqqummiisoqarumaarnersoq. Ullorli manna kisiat pinaveersaartitsinermut atortussaannginnamikku suliniutit aamma allat pinaveersaartitsinermut tunngasut illoqarfimmi suleqatigisartakkatik peqatigalugit ingerlanniartaritik Charlotte oqarpoq. Sisimiuninngaanniit siunnersorteqartarpugut soorlu qanoq iliorsinnaanermut, ataatsimiittarpugut qaammammut ataasiarluta. Sisimiuni taakku ningiukkugut. Qanoq iliorsimaneri malipajaaginnartarpagut uagut maani soorunami annikinnerusarput pisussat. Killeqarnerugami maani. Charlotte oqarpoq oqaloqatiginnittartussatut pikkorissarsimasut unittuuginnassanngippata pikkorissaasarnerit nunaqarfimminni ingerlanneqarnerusarsinnaagaluartut. Atorluarneqarsinnaagaluarput taakkua suli kursusi ingerlateqqissinnaagaluarunikku kursuseramilli imaa tassa maani unittuuginnarput ila namminneq kursusernikut taakku imaa ingerlateqqissinnaagaluarput. Maannalu attaveqarfigissavarput Arnaaraq Patricia Bloch. Arnaaraq, tassa illit ph.d.-nngorniarputit imminut toquttarnermi pinaveersaartitsineq qulequtaralugu. Tikilluaritlu. Qujanarujussuaq. Ima ulloqartitsisarneq qanoq pingaaruteqartigaa? Ja, tassa ullormi nunarsuaq tamakkerlugu peqqissutip kattuffik aalajangersimavoq nunarsuaq tamakkerlugu ulloqartinneqartassasoq taamatut imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu. Taava taanna pingaaruteqarpoq pissutigalugu ilisimareerparput immaqa ilaa aamma sulianik allanik suliniuterpassuit ingerlatiinnarneqanngikkaangata unittoortaramik, unittoorsinnaasarlutillu. Taava nunarsuaq tamakkerlugu ulloritinneqartartut una imminut toquttarneq pinaveersaartinnissaa siunertaqarpoq. Imminut toquttarneq pinaveersaartitsineq eqqartorneqassasoq, qanoq isilluta imminut toquttarneq pinaveersaartissinnaanerigut, taavalu aamma ilisimatitsissutigineqassalluni eqqarsartaasikkut tarnikkut nappaateqarneq imaluunniit peqqinnginneq ajortuunngimmata. Taavalu aamma qimagaasimasut qanigisaasullu aamma pingaartinneqartorujussuupput pinaveersaartitsinermi uani. Taakkua aamma uukatarilluarneqarnissaat eqqaasitsissutaavoq, ulloqartarnissaat taamatut suliat unittoornatik ingerlajuarsinnaaniassammata. Arnaara, imminut toquttarneq qanoq pinaveersaartinneqarsinnaava? Ja, taanna ilisimatuusutsikkut ilisimavarput aamma ilisimaneqarpoq nunarsuaq tamakkerlugu. Aqqut siullerpaavoq toqqaannaq inoqateq pasittaasaqartillutit aperisinnaanissaa. Imminut toqunnissannik eqqarsaateqarpit? Taavalu akissutai tusaasinnaanissaa. Soorunami nalinartorujussuuvoq, taamaakkami aamma pikkorissaasarpugut ukiorpassuanngortunik. Kisianni uloriananngilaq aperinissaq, imminut toqunnissamik eqqarsaateqarpit? Angerpata, angerpammigereer, taava uagut ernumagutta oqarsinnaavugut tusaavakkit, ikiorusuppakkit, naligakku qanoq ikiussallutit kisianni soorlu tusaannguamut sianertut ikiorsinnaavakkit, immaqaluunniit napparsimmavimmi qanissinnaavakkit. Ajornarpaavoq aperinngikkutta. Apeqqutiginngikkutsigit inoqaterput pasittaasarput imminut toqunnissamik eqqarsaateqartoq. Tassani tassa annaasinnaasarparput. Qanoq pingaaruteqartigiva oqaluuserinissaa, immaqa ilaanni eqqarsartarpugut oqaluuserinngiinnartigit, ammanngiinnarta. Kisianni qanoq pingaaruteqartigiva una oqaluuserinissaa? Ja. Oqaluuseranitigut inoqaterput annassinnaavarput. Tassa taanna pingaaruteqartigivoq. Kisianni aamma uani ilisimasaqartutut eqqaarusuppara. Soorunami nangiarnarpoq. Aamma ernumanarpoq. Aamma nalunngilarput aperissalluni taamatut sakkortoorujussuusoq. Kisianni pinaveersaartitsinermi imminut toquttarnermik iluatsilluartut takutippaat nunarsuarmioqatitsinni aamma naggueqatigut Alaskami, Canadami, Norge avannaani, uagutsinnilu nunatsinni appariaatsimik takusarpugut. Tassaniipporlu pissutigalugu eqqartussagatsigit. Eqqartortuaannavissavarput qaquguluunniit imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinerup pingaaruteqassusaa. Taava taanna ila FN-ip ullumikkut ulloritsinneqartarnerani aamma ilaavoq aningaasalersorneqassooq. Akeqarpoq imminut toquttarnermik pinaveersaartitsineq. Saaffissaqartariaqarpoq ulloq unnuarlu. Taamaammat aamma nunatsinni torrappoq, taanna Tusaannga sananeqarnikuuvoq ullorlu unnuarlu ammasaatai aamma sivitsorneqarnikuullutik. Tamakkua pinngortarput pissutigalugu ulloqartaratta imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermi nunarsuaq tamakkerlugu ima anguniakkanik saqqummiussaqarlutalu avitseqatiginniffeqarsinnaalluta inuiaqatigiit iluanni. Ilisimasalliinnaanngitsut, politikeriinnaanngitsut, inuiaqatigiittut. Qanoq siunnersuisinnaavit oqaluuserinissaanut? Ja. Siunnersuutigisinnaavara illit inoqatera sumiikkaluaruilluunniit ernumagissanngilat aperisinnaanissat. Takusinnaavara arlaannik susoqartoq inuunerni ernumagivakkit, ikiorusuppakkit, imminut toqunnissamik eqqarsaateqarpit? Taavalu angerpata tassa sananeqatigisinnaanissaat. Aamma unneqqarittassuugut, nangiarigukku oqarsinnaavunga, nalersarpunga, naluara qanoq ikiussallutit. Kisianni nalunngilara illit imminut toqunnissamik eqqarsaatitit eqqartoritsigit ilinnut iluaqutaasinnaasoq. Qanoq sivisutigisumik imminut toqunnissamik eqqarsaateqarnikuuvoq. Sukkuuna timikkut malugisarpit? Ulloqartarpit arlaannik imminut toqunnissamik eqqarsaateqannginninni? Ulluni taakkunani susoqartartoq una? Ila. Oqaloqatigiissigalugit nangiarissanngilarput, nangiarnarnerpaavoq oqaloqatigiissutiginnginnissaa. Ia, paquminarnikuuvoq. Paquminartorujussuuvoq illillu uangalu inuusuttuaraalluta, meeraalluta. Meeraanitsinni meeqqat atuarfianni imminut toquttarneq nunatsinni aallartereertarput. Taamaammat tamavitta nalunngilarput eqqugaanikuulluta, aamma annernarpoq. Kisianni pinaveersaartissagutsigit eqqartorsinnaasariaqarparput. Aamma ataatsimoorfimmi pingaaruteqarpoq imminut toquttarneq pinaveersaartinneq eqqartortillugu qanoq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq fokuseqassooq. Aappaattut uloriananngilaq eqqartussallugit. Ulorianarnerpaagami eqqartunngikkutsigit. Taamaammat taanna suli nunarsuaq tamakkerlugu maleruagassaq aamma taamaappoq, ulloqartarpoq eqqartorfissaqartussaagami ulloq una. Tassa ph.d.-nngorniarputit unalu imminut toquttarneq qulequtaralugu. Soormita taanna qulequtarilerpit? Ja, ilisimatusartartorpassuillu aamma nunarsuarmioqatitsinni uangalu uunga killissimavugut. Naalagaaffiit ila maleruagassanik imaluunniit anguniakkanik strategiinik sanasaraluartut aamma Danmarkimi aamma Norgemi, nunatsinnilu appariartorneq annikitsuaraapput. Imminut toquttarneq appariartunngitsoq tamatta ilisimavarput. Taava kisianni paradigmeskiftimik taaneqarpoq Ilisimatusarfimmi allatut iliortariaqalerpugut. Taannalu uanga ph.d.-nngorniutigerusuppara eqqartuinnarnagit taanna susoqarami sooruna imminut toquttoqartarpa patsisaat taakku aap pingaaruteqarput ilisimassallugit, pinaveersaartissagatsigit. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq statistikkilerivallaassanngitsugut kisitsisit taakkunani ilaquttagut ikinngutigut tassaniipput. Alaskami Canadami iluatsilluartut suliniutit ukuupput illersuutai sammineqarput. Illersuutai ilisimatuussutsikkut litteraturiminni pilersimapput. Nunatsinni ilisimatuussutsikkut peqanngilagut suut illersuutaasinnaanersut. Taannalu uanga allanngortikkusuppara. Uanga suliffinni suliannili ukiorpassuanngortuni imminut toqoriarsimasutut oqaluuteqaakka. Imminut toqunnissaminnik eqqarsaatillu oqaluuteqaakka. Paasisartagara, tusaasartagara, imminut toqoriarsimasut ullumikkut ajornatut inuusuni tassaavoq assersuutigalugu allorfimmukarsimaneq, tarnip nakorsaanngikkaluartumik soorlu aanaa imaluunniit qanigisaq arlaat tatigisaq oqaloqatigineratigut, pinngortitaq, piniariarneq, kinaassuserput, ataqatigiinnerput taanna inuiaqatigiittut, pisariaqartinneqartut misigineq, uanga aamma inuiaqatigiinni pingaaruteqarpunga, uanga aamma tunniussassaqarpunga. Tamakkua tamaasa illersuutaapput. Taannalu uanga Ilisimatussutsikkut nunatsinni sammerusuppara. Upperigakku inoorusukkunnaartut nunatsinni oqaluttuat taamaattut tusarnaarneratigut inuuinnarusussusermik eqqarsaateqalersinnaasut. Arnaara Patricia Bloch, qujanaq attavigisinnaagassi. Ilissilu inginniarisi. Bye. Bye bye. Erseqqissaassutigeqqissavara misigisimaguit oqaluusaqarusullutit Tusaanngamut sianersinnaavutit, tassalu 801180-imut, SMS-ersinnaallutillu 1899-imut. Pulaartukka uterfigeqqissavakka. Tassa Arnaaqamit oqaatigineqarpoq una eqqartortuarnissaa. Paarisamiit tamanna qanoq pingaartitsigiviuk? Pingaartipparput, aamma periusissiami ilaatipparput taanna paqumiinnartuujaanissaq. Taamaattoq aamma una 10. september ukiuni tulliuttuni aamma suli ingerlasussaassooq. Taavalu ukioq manna siullerpaamik una Yellow September ingerlatikkatsigu, aappaagumut ilikkaqqissimalluta aamma ingerlateqqikkumaarparput. Taava aamma una eqqartueqatigiissinnaanissaq ammasumik avammut massakkut sulissutigingaatsiarparput avammut paasissutissanik tunioraasinnaanissaq, taamaattoq aamma Paarisa hjemmesideanik immikkoortumik sananikuuvugut imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermut tunngasumik, imaalluni imminut toqunnissamut eqqarsaateqaruit qanoq iliorsinnaavit, akornanniippoq oqarit, nalunngisarneq oqarnissat pingaartillugu. Taavalu aamma soorlu nalunngisaqaraanni imminut toqunnissamut eqqarsaateqartumik qanoq oqaloqatigisinnaaneraa allattorlugit assersuunik ilanngussilluta. Aqqaluaq, Arnaaq aamma tassa oqaatigivaa una aningaasaqartariaqarpoq, sianerfissat assigisaallu, qanoq pingaaruteqartigiva? Aningaasaqassooq. Tassa pisariaqartitarpoq anginerpaaq aamma naalakkersuisutut sulilluni, suliniutit soqutiginartut arlallit aamma aningaasassaqartikkusunnartaramik. Taamaakkami tassani naalakkersuisut Inatsisartut aammalu nunatsinni suliffeqarfiit, taamatullu kommunit, inuiaqatigiillu sinneri peqataarusussuseqarnissaanik oqarama tassa aningaasanut aamma tunngavoq, aammalu oqalliseqataanermut tunngavoq, ikiuunermut tunngavoq. Ila amerlasoorujussuit suut tamarmik eqiterlugit pisariaqartipparput. Taassuma saniatigut meerartagut inuusuttagullu kiserliortut amerlapput. Aamma Tusaanngap ilisimatussutsikkut misissuinermini aamma pigilereerpai. Taamaakkami ikiuutissagutta inuiattut tamatta pisariaqartitarput unaavoq. Una imminornerup pinaveersaartinnissaanut suliaq atorfillit kisimik ingerlatassarinngilaat. Kisianni innuttaasup peqataaffigisassarivaa, angajoqqaat peqataaffigisassarivaat, qanigisaasut tamarmik, nunaqqatigiit tamarmik. Taamaakkami taanna eqqarsariaaseq immitsinnut naleqartinnerulernitsinnut aamma takussusiisagami suleqataaneq, peqataaneq, taavalu aamma Arnaaqap oqarneratuut oqallinnerit, paqumigisagut aammalu immaqa mianernarisagut kinaassutsitsinut attuumalernikut. Taakkua qaangeriartariaqarparput, taavalu taanna pissappat suleqatigiittariaqarpugut tamatta. Immaqa nalivara akisinnaanerit, kisianni tamanna qanoq angineqarsinnaava? Tassa inuiaqatigiit peqataanermikkut. Soorunami taanna anginiarlugu inoqarfinni suliaq una angallanneqartariaqarpoq. Aamma politiit, peqqinnissaqarfiit aammalu naalakkersuisoqarfiit kommunillu peqataaffigisaanik inoqarfinni oqallitsitsinerit pisariaqartipparput. Aamma suleriusissami suliaqarnikuuvugut ilaatigut angerusutatsinnik inoqarfinni tamani suleqatigiissitanik pilersitsisoqassasoq. Soorlu aamma maannakkut nunaqarfiit ilaasa ingerlappaat, ukua piginnaaneqartartut atorluarlugit oqaasinnguinissamut periarfissiillutik. Tamakkuupput ulluinnarinngisagut, ulluinnarilertariaqakkagullu. Taamaammat tassani naalakkersuisut suliap uuma siuttuuffiginerani torragisara anginerpaaq taannaavoq suliassaq innuttaasunukaanera, peqataatitsineq tassuuna aammalu piginnaasanik ineriartortitsineq innuttaasunut aallartinneqassaaq. Tassa aamma Arnaaqap taava naggueqatigut. Ilissimi naggueqatigut aamma atornikuuisigit? Suleqatisserisarpagut, annerulaartumik pisoqartitsissamaaratta, kingusinnerusukkut tassani qaaqqusinikuuvugut Akilinermiunik, misilittagai atorusullugit, ila kulturigut assigiilaartorujussuugami aamma pingaartillugu aamma taakku ilaatittarnissaat. Perti, siunissamut qanoq iliortoqarsinnaava? Siunissamut uku qamani ingammik periusissiaq atuutilernissaa taanna innuttaasunik Aqqaluaq oqarneratuut innuttaasut akornanni sinerissamut sulisartunik taanna atuutilernissaa pingaartissorivara. Taavalu uku saaffissat qulakkeerluarnissaat inissikkiarpata aamma taakku atortalernissaat. Aap. Naalakkersuisut ilissi ilussinni imminut toquttarneq oqaluuserisarpisi? Aappi. Tassa naalakkersuisuni periusissiaq qamani taasaq. Taanna suliarivarput. Tassa taassuma pilersinneqarnera naalakkersuisut aamma oqalliseqataaneraninngaanniit aamma pivoq, soorunami aamma susassaqartut peqataaffigisaannik. Pisariaqartutut isigisarput unaavoq allatut ingerlalernissaq. Taavalu inooriaasitsinni allat suliassaatut isigiunnaarlugu imminornissamik eqqarsaateqartartunut pinaveersaartitsinermut suliassaq tamatta suliassatsitut isigalugu inooriaaseqalissasugut. Aamma suliaq taanna ilaatigut aallarnerani patsisaaqataasunut ilaavoq angajoqqaajulluarnissamut apeqqut. Allanik saaffissaalatsisut angajoqqaat amerlapput. Taavalu aamma pitsaasumik angajoqqaanissamut toqqammavissanik pilersitsiniarneq aamma ajornartorsiutigineqarluni, soorlu aamma MIO-p tikkuartarsimasaa ukiuni siuliini. Tamakkuupput ineriartortillugit aallartisarlugit maannakkut ingerlatagut. Taamaakkami soqutiginartoq unaasorujussuuvoq, aamma uanga malinnaaffigeqqissaasavara ilumut innuttaasut qanoq peqataarusussuseqarnerat nunaqarfinniit illoqarfinnut. Tassaniikkaanni meeqqat inuusuttullu aamma kinguaasagut nukittunerpaajussuussatut ineriartortissigitsigit aamma suleqataaffigisariaqakkagut tamatta. Taamaammat naalakkersuisut apeqqummut uani tamani tunuliaqutaapput aamma aningaasalersornissaanut siunertani aamma peqataalluarput aammalu Inatsisartuni ilaasortat taamatut aamma inissisimallutik. Tassa aamma Arnaaqap taava uagut immaqa meeraanitsinni paqumigineqartarnera. Atuarfeqarfinnilu aamma paqumigineqartarnera. Atuarfeqarfinni aamma eqqunneqassava paqumiginagu ammasumik oqaluuserisinnaanissaa? Aappi, taanna ullumi tusagassiortunut katersortitsigama una qulequtaq pillugu. Ilaatigut aamma oqallissaarutitut anillatsippara, eqqarsartaatikkut anersaakkat kinaassutsikkullu nukittuujunissamut pilersitsiniarneq. Kinguaassatsinnik tunniutinngippallaaripput immaqa meeqqat atuarfiit ilinniarfiillu inuunermut aallartiffigisagut. Taakkua aamma suleqataalernissaannut apeqqut immikkut taamatut eqqarsartaatikut anersaakkullu nukittuujunissamik sammisaqarnerit ingerlanneqarnissaat pisariaqarpasikkami. Aamma nalunaarusiaq misissuinerillu takitereermassuk pisariaqartitsisorujussuaqartoq aamma Tusaannga suliami ingerlataqarnermini kiserliortorparujussuit aamma oqaluuttarlugillu nalunaarsorsimavaat. Taamaakkami meeqqat atuarfiit ilinniarfiillu inooriaasitsinnik nukissanik aamma aallarnisaaffigissallugu soqutiginartorujussuupput. Tarnip anersaaq aammalu eqqarsartaatikka nukittuujuna sunneruminaatsuuneq inuunerluutinik aanngajaarniutinik imigassanullu aamma sangisarneq imaluunniit saatarneq annertuallaalissanngippat isumaqarpunga tamakkunatigut suliarisariaqartunut ilaasa siunissami. Tassa siunissami aamma pilersaaruteqarsimassuusi? Tassa taakkua maannakkut oqallisigalugit ingerlapparput. Aamma meeqqat atuarfiit ilinniarfiillu allanngortinneqassagaangamik aamma suliangaatsiaasaramik aammalu inatsisiliortut tunuliaqutsiisariaqartut. Taamaammat apeqqutip taamaattut tungaanut tassa ingerlavugut maannakkut Naalakkersuisut akornanni. Una Yellow September siunissami ingerlaannarnissaa Paarisamiit naatsorsuutigineqarpa? Takorloorparput tassa siunissami ingerlaannassasoq. Aamma eqqartornikuuarput sioqqullugu nalunnginnatsigu kisitsisinit nunatsinni imminnut toquttartut aasaanerani qaammariartorneranilu pinerusartut. Taamaattumik aamma eqqartorparput Yellow Septemberimik taanngikkaluarlugu kisianni sioqqutsilluta arlaannik aamma sammisaqartitsiniarluta kampaaniamiluunniit. Qaqugu taanna inississavisi? Taanna aappaagussamut eqqartorparput aasannginnerani aallartisassallugu taanna arlaannik kampaanialiorneq. Aap. Suu. Imminut toquttarneq pillugu oqallinnerput maani qujanarujussuaq kisianni issiaannassuusi. Taamaakkaluartorlu toqqaannartumik Qaanaamut attaveqassaagut, attaveqarfigaarput pitsaaliuinermi siunnersutsi Masana Perry. Masana, hallo. Hallo. Hej. Masana, ullumikkut ulloq tassaavoq septembarip qulingat. Taannaalluni ullormi malunnartitsinissaq ilissimi qanoq ulloq atorpisiuk? Tassa ullumi aaqqikkuussini aallartillugu inernut Sinasoqortarviup eqqaaninngaanniit Nuuliarraarmut piuttuaqatigiiaartugut, tassanilu tuggiaqatigiilluta, tuggiaqatigiikkallarlutalu timmersortarvimmi aaqqikkuussinikatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu Qaanaami Yellow Dayimi taillugu aaqqikkuussiartugut nukivalaarnermik. Akuutitsivimik ataatsimoortitsinermik ingerlatsiaarluta taava unnuk ingerlaninganni aatsaat pilersortartumik akuniliortaqajaartoq Qaanaarmiut nuannarisarput. Anda Peter Carlsen pilersuiartoq kihaluaruni pingasunut nuna tamakkerlugu naneruutami ikitsinermi innuttaasup iluani initsinni aatsaat naneruutami ikitsiortaqarnariaqajaarluni. Kisiannili Avanersuarmi uagut ileqqorigatsigu ima hiorluulluni aaqqikkuussani ataatsimooqattaarluta taava unnuk manna ataatsimuiaartugatta qulingiluat qeqqata missaata tungaanut taava qulingiluanut Avanersuarmi tamarmi igalahaangani naneruutami ikitsineq ingerlatsiaripput Facebookimi peqqinnissutigivillu Qaanaami quppernitsinni assimi ilisiartugut makitsinermi peqataagamahut tassunga ikkussiginnariaqarlutik. Piaartut. Tassa Qaanaami pisussat taavatit nunaqarfinnimi arlaannik pisoqartitsissava? Immaqa pisoqartitsiva? Ii nunaqarfinni ukua ullumi aaqqikkuunneqartuggat pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami ilaasortat aallaqattaarlutillu pisorsuummata. Yellow Septemberininnga iluatsillugu septemberip ingerlaninganni ingerlanneqajaartut nunaqarfinni ingerlanneqartuggat. Paarissaminngaanniit qujarutilluarivut ullumut uunga aningaasaliissutit nunaqarfinnut 1000 kroner oqaqqaartut kisianni qanoruna 3000-inik qaffanneqaqaarmata agguaq nuannaarutigipput nunaqarfittatsinninngaanniit. Aap, tassa Qaasuitsup Kommuniani imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermi qulequttat sooqarpat? Ii tassa Qaasuitsup Kommunianngugallarmalli pinaveersaartitsinermi politikki suli ullormut manna tikillugu atuummat tassani imminut toquttarneq akiorniarlugu, pinaveersaartitsisarmat hunnorujut suliaqartartugut assorsuutigalugu kigutinninngaanniit atoqatigiinnermut kinguaassiuutinut, timersornermit, stressernermut, assigiinngitsorpassuit suliaqartarivut. Taamaalilluta uagut maani Qaannamut taaginnariaqariga ukiut ingerlaneranni haavissat kiisalu, qanormaa, innuttaasunut naleqarnermik arlaatigut oqariartornerit siammarteqattarigut pinaveersaartitsinikut paasititsiniutitut. Tassa una imaanngitsoq septembarimi ammaqaluunniit ullumi ulloq taanna qulequtaq kisianni sammiuitseripput kisianni ukiut sigaarnialullugu tikinnialoqattaripput, ulloq unnuarlu, taanna haavissat tusaannga aatsaat siammartittutoqannagu taanna periarfissanngoqqammat nuannaarutigipput. Masaana. Tamanna isumaliortunga oqilisaataagut. Masaana pinaveersaartitsineq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerpiluunnersoq ukua pinaveersaartitsinermut atorluinnit ammaqaluunniit pitsaaliinermut siunnersortit. Taakkua ukkatareqattarmassuk pinaveersaartitsiniutit paasissutissanik siammarterineq innuttaasunut ammaqa, ilaanni, nalunngitsoqugalaarlutigu haavissartalik aamma ulluinnarni inuunitsinni puigoqattaripput, eqqarsaatigigunniarlugulu kisianni taakkua taama atorluinnit siammartereqattarneratigut eqqaaseqqinneqaqattartugut, haavissartaqartoq. Kiisalu assigiinngitsunik paasissutissanik peqqinnerulernissamut tunngasunik, siammartereqattarningat isumaliortunga, Kalaallit Nunaanni ammaqaluunniit illoqarfinni nunaqarfinnilu ataasiakkaani inuunerup nuannernerulernissaanut aqqutissiuussaqattarmata pingaarutilerpiluunnersoq. Assorsuutigalugu ullorititarpassuit assigiinngitsut, malillugit aaqqissuussaqattartugut uge 18-imut, uge 6-imut assorsuutigiinnarlugu. Tassa taama pivinni assigiinngitsuni illoqarfinni tamaqqajaarni pinaveersaartitsinermut siunnersorteqarneq pingaarutilissaaq kisianni una unammillernartuusoq. Nunaqarfinni, najugaqanngitsoqatta illoqarfinnimiillutalu aamma. Taakkua aatsaat unammillernaqattartoq nunaqarfiit qanoq tikissinariaqarnerigut aatsaat taakkua uatsitut, pisariaqartitseqarmat kisianni ukua nunaqarfinni sullissivinni sulisut pikkorillutik, suleqataulluaqattarmata assut qujanaqatartoq. Tassa taakkuunngummata pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliami nunaqarfinniittut kivitseqataulluaqattarmata, taamaalilluni nuna tamakkerlugu, pinaveersaartitsinermut suliat kivinneqartartut. Masaana Perry, Qaanaamut attavigisinnaagassi qujanaq. Ii, qujanaq ilissilu. Uunga aap Qaqortormiumik maanna takusaqassaagut. Taanna Qaqortormioq kinaavamita? Takusassarput Qaqortormiuuvoq, maanilu kammappassuaqarpoq. Maajip sisamaani marluliivoq. Qamani illoqarpoq. Halai. Atipitua. Atipitua. Anisavisi. Kukkukoormi una Pituamik ateqarpoq. Anisavisi. Kukkukuunit allanit allaanerulaarunarpoq. Pituap aajuna angutaataa qatanngutaalu katillutik aqqaniliupput. Pituaq illumukartoqaleraangat malinnaajuartarpoq. Unnaassi. Malersukujuinnarsinnaanngilarma. Aa, akingarniarit. Iseraangamimi nerisinneqartarpoq. Pileringaarami aasiit. Ja, mannissaq. Aana. Ja. Pituaq mannissaa. Pituaq mannissaa. Tamaasa mannitsertarpoq taamatut. Mamarisaa. Os to. Os to. Illit aasiit. Anaana eqqaaniiniarnermut. Tulleqataal pikkunarnermut. Pituaq tassa. Issiagaangami sumiluunniit tassa aggertarpoq. Sofami allami ingikkiartormat immaqaluunniit issiavimmut aamma tassa eqqatsinukassaaq. Una sunaana? Una sunaana? Mamarisaa. Ila, pituaq mamarisaa, immussuaq. Suaas qaqortut. Pituaq pituamik ateqassutigaa. Pituaatiga aana. Manniit arfineq-pingasut tukerteriarnerini ataasiinnaq iluatsissimammat. Tununnganermut una. Ila illit ippernaajaasorakkit. Ippernaq aggeraangata tigisarpatit. Ila. Chincha. Pituaq qatannguteqarpoq qimmeq Chincha. Chincha mikigallaramilu pinnguarusuttaqaaq. Qualertagalaarnuni ila. Ati pituaq. Suuteqanngilanga. Ija, suuteqanngilanga. Pituaq ataasiliilerluni poorskeriartortoq tupinnartuliorpoq. Ilaala inequnarnera kinaana mannileersimasoq anaanakkimini? Haa? Kinaana mannileerami? Aa, pituaq pikkorissimagami mannileerluni. Kikkumaana illersorpigit? Håndboldskululeqaagut. Kikkumaana illersorpigit? Haa? Facebookikkut kammalaatima pituaq malinnaavigalugu nuannarisaqaat. Ilaasa aamma pituaq nuannaralugu titartaasimasarput. Ilaannilu pituaq pillugu Facebookikkut eqquiniaatitsisarpunga. Angerlalerputit pituaq. Pituaq angerlalerami. Ija, pituaq angerlassagami. Pituaq. Naa, qimaroraasi. Angitiviit arsigigamigit tassa taamaattarpoq. Takuss, godnat. Erngin innarumaarpusi. Maannalu Qaqortumut attaveqarfigaarput pituap anaanaa Sika Frederiksen, kiisalu pituaq. Ilanngutassiami paasivarput pituaq mannini arfineq-pingasuusuni tukertutuaasoq, taamaalilluni pituaalluni. Kisianni pituap kukukuuaraanera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Pituap kukukuuaraanera oqaluttuassartaqaqaaq. Tassa uku timmissat imaakkamik imminut malersuutorujorujussuusaramik. Taava kisimiikkaangamik, immaqalu kisimiisinnaagunannginnami taamani tukertitakka taakku arfineq-pingasut tukerteriaraluakka taava ataasiinnaariarmat ukununnga anginermut tunniusinnaannginnakku imaat kukukooqataanut nallinnarami taamaasinnaannginnakku. Taamaattumik uagutsinniikkami immaqa qaammatit marluk pajaat. Ilaanni tassa taskini ikeriarlugu suliartoraangama nassalaartarlugu. Kaffiseriaraangama neriartoqqusaagaangattaluunniit aamma nassartarlugu. Angalagaangattalu nassartuaannavittarlugu. Tassa pituaq aamma pernarami ullut marluinnaat qaangiummat imaat tukereernikoq anariartakeriarakku eqqarsarpunga tigeriarlugu. Misilillugu imaat tigussanera, uuma pernarami pituaq ullut marluinnaqarluni pernarpoq. Sika, tassa kaffiseriaqataasarsimavoq, suleqatigisarpoq. takusarpat. Massakkut allinikoq suleqataasarpa imaluunniit kaffiseriaqataasarpa? Tassa maannakkut, tassa qaammatit immaqa marlupajaat taamatut ilagivarput maani illumi. Taava tukertitsigatta allanut mikinerulaartunik taakku ilagalugit tukertitat imaaterpai. Ilagivai. Inga qamilaarlu. Ikitsisarami ikan mannileertaqaaq maanna. Qamilaariarlugu. Pitua mannissaanut sanagami. Pitua mannissaanut sanagami. Ajunngilaq. Pitua tassa tassami, Pitua ilagisorujussuuarsi. Takunngilaaranngassiimmi qanoq ittarpa? Tassa malugivara imaat, malugisarpara soorlu aallaqqasimagaangatta ullut immaqa 14 21-lluunniit feriarsimatilluta angerlaraangatta. Iseqaangatta maanga illumi malersorpiaanaavittaraminga. Taava imaattarpoq malugisarpara taava eqqarsartarpunga immaqa maqaasisimagaaraminga sumuk anartarfimmukarima tassa malipallassaaq tarrinik sapiivittaraminga. Inequnartaqaaq immaqa meeqqatut pissuseqartarpoq. Inequnarsuartarpoq. Pitua, tassa Pitua arnaviaavoq. Kukkukooqataasaq qanoq igisarpaa Pitua ilissinneerujoortartoq allallu ilissinnukassaanatik? Tassa Pitua maluginiartarpara imaat naalagaalaartaqissi kukkukooqatiminut. Kisianni aamma una quiagisarpara. Imaassinnaavoq maani quiagisaanik pallalluni angitiviat ersigisorujorujussuusarami. Ilumut angitiviat qanillisoorlu soorlu arpattarami sukkasoorsuaq. Imaasarami Tassa uanga ilimagivara ima quiagisarpallalluni immaqa angitivissaq. Taava aamma qangami tukertitseriaraluarpugut. Aprilimiigunarpoq. Manni maj 28 tukerput. Pitua manni taakku pingasut qalipaataa kajortuusarami Pitua manni uku kukkukuu alla qalipaataa imaat. Manni aamma allaasarlutik qalipaatai. Taava Pitua taakku manni befrugterneqavinngillat tassa paasiinnarparput ia tassa. Angitiviat ersigisoq. Sika, takorloornikuuiuk inuuninni kukkukuumik asasaqalernissaq? Naaggarluinnaq. Taama ingasatsigisumik imaat takorloornikuunngisaannarpara. Una immikkuullarinnermi. Aamma takusinnaavarsi tassa, tassaasiit uunga sofami ingikkiartorama ingerlaannaq aggipallappoq. Tassa taamaaginnavittarami taanna. Taamaattumik naamik takorloornikuunngisaannaraluarpara taama asanartigisumik uumasuuteqarnissaq taama itsimi. Pituaq siunissami ilissinniiginnavittassava? Soorunami ajortinnanga taavalu aamma pigitillugu tamaanga isertuaannartassaaq illumut. Aamma nammineerluni aamma ilaanni aggeriataartarpoq tassa materpoq ammasimatillugu aasami kiatsillugu iseriataartarpoq. Taavalu aamma ileqquliikkamiuk gangimi qamani mannileertarfeqarami. Maangajaasa iseratta taanna mannileertarfimmi qiviaqattaalermagit eqqarsarpunga. Immaqa aamma mannileernialerpoq aali massa illermik apersorneqalerluni. Tassa Pituaq qujagisaasa takusinnaavarput. Qanoq kumittarpisi, susarpisi? Ia, uanga imaat qungasiata nalaatut kumerujoortarpara. Niaquata nalaatut. Qujagisaarnermi. Sika Frederiksen, qujanaq apersorsinnaagassi, Pituarlu aamma takusinnaavara eqqissiivilluni aamma ilaarujoorpoq. Tassa taamaappoq, inequnaqaaq, uanga aamma qujanaq. Aap. Ilissi uumasuuteqarnikuuisi? Ui, kukkukuuallaanngitsumik kisianni qimmiuteqartarnikuuvoq arlaleriarluta. Aamma angerlarsimaffitsinnut nuannequtaasartut. Uumasunut qanoq tunniussisartut? Allatut, qanoruna. Peqateqarnertut misinnartara. Aamma alutornartarneri. Taavalu uumasutut inunnut qanilaassuseq aamma pigisaraat sakkortuumik aamma paasinarpoq. Pingaartumik meeqqatsinnut taanna maluginikuuvoq. Pertsi, ilissimi? Meeraalluta tassa pereriartornikuuvugut qimmiuteqartarluta taavalu qitsuuteqartarluta. Ja. Kukkukuunngitsoq kisianni. Kukkukuunngitsoq kisianni. Qanoq igivisi Pituaq? Alutornaqaaq, aamma tupaallappunga kukkukuu taama akulerusimatigaluni inuuneqarsinnaavoq. Nuannerpallaaqaaq. Ilaa, ilumut. Qaqortormeeraq imaallaat Pituaq takuarput. Ilaa. Qujanarujussuaq ulloq manna illermit pulaarsinnaagassi. Yes. Erseqqissaassutigissavarput misigisimaguit oqaluusaqarusullutit Tusaagamut sianersinnaagavit 8011 80-imut, SMS-ersinnaallutillu 1899-imut. Illeq sisamanngorpat aallakaatinnissaanut qilanaartuutigisinnaavara Kangerlussuarmiit takusaqangaatsiassagatta, tassami sakkutuunngorniat Kangerlussuarmi ilinnialernikuupput taakkunaniillu takusaqarumaaratta. Illermi sammisassatsinnik soqutiginartuuteqarussi illerup Facebookiatigut attavigisinnaavatsigut imaluunniit uunga allassinnaavutit illeq@knr.gl-imut. Unnummut isiginnaarsinnaagassi qujanaq, sisamanngorpat aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi.